serdecznie z Koła Gospodyń w Bełku i my chcemy dzisiaj pokazać Wam, jak się robi smażonka. No każda gospodyni w domu smażonka zrobi, ale u nas na Śląsku była taka tradycja i jest do dziś, że jest zawsze na śniadanie, poniedziałek wielkanocny jest smażonka. No wiadomo, że każdy to umie zrobić, ale my chcemy pokazać tak, jak my to w domu robimy. No i do tego potrzebujemy jajka, potrzebujemy sól i pieprz i masełko się już roztopuje na piecu, tu już jest masło wciepane. A potem na koniec dodajemy jeszcze piorek do smaku. U nas na Śląsku nawet dawali, na wiosnę dawali pokrzywa. Moja teściowa dawała pokrzywy, jak już były na Wielkanoc, a jak nie ma, no to dawamy jeszcze piorek. To bijemy te jajka, a te jajka bija po to do worka, żeby było wiadomo, że joja jest wezna i wyklupia i ta smażonka wtedy będzie tako puszysto, nie będzie tako ubito. Już to bijemy. Jeszcze się może nawet dawać trochę boczku swojskiego, ale w tym dzisiaj zrobimy inozy na maśle ze szczypiorkiem. Raz, dwa. Jeszcze jedne wystarczy. Tak, i teraz to wezmę i wyczaskam. Bo jak się to wbije tak na patelnię, to się zrobi taki sadzone jajko. A tak jak troszeczkę go rozruszą, to będzie takie puszyste. O. I teraz to wlewamy na patelnię, na ciepłe masełko. I trzeba przy tym ustać, żeby się to nie zsiadło szybko, nie stwardło. To musi być takie fajne, luźne. Ludzie różnie jedzą smażonka. Jedni tak jedzą tego tykrzą, a ja w domu robię taką luźniejszą, bo i chłop lubi taką luźniejszą, i dzieci. Nie, żeby nie była taką spieczoną. Ten budyty słony mi wziął. Potem jeszcze dosmakujemy, jak będzie mało. A wiecie, jak będzie smakować na tym węglowym piecu? Na gazowym piecu by to było szybciej, ale tradycyjnie jest na takim węglowym, to jest wszystko smaczniejsze. Nawet rosół, jak się gotuje, jest inny. Jeszcze trochę soli, bo trochę mało. Dobra. No i teraz ten szczypiorek, Halinko, możesz tu wsypać. Wszystko. Ja wszystko. O. No już. Widzicie, jak wonią. To będzie zwykło potrawa smażonka, a jak we Wielkanoc, w poniedziałek Wielkanocy ona lepiej smakuje jak przez cały rok. Inaczej jest smak, inaczej pachnie. Proszę, tak to wygląda. No teraz chcemy pokazać Wam jajka w innej postaci. Nie smażonka, tylko jeszcze inaczej, jak się u nas podaje. Więc tak, ja zrobię jajko ze śledziem solonym i ze sosem musztardowym. Też bardzo dobrze smakuje. Koleżanki i zrobiły tu takie pasty, takie dodatki, wszystko z jajka. Żółtko wybrane, to widać, że tu nie ma żółtka w tych jajkach. Żółtko wybrane i w każdej tej innej paście jest to żółtko wsadzone. Niby wsadzone, no po naszemu. Ja robię te jajko, kreja na pół.
sadzą tak do góry nogami, o, w ten sposób. Gadają, że to jest jajko po japońsku, ale ja to tutaj jajko po śląsku, bo to jest sos musztardowy, a Japonia sos musztardu nie ma. Tak, wszystko do góry fajnie, o. Zobaczcie, jak to będzie fajnie wyglądać. A dziewczyny już robią sałatkę wiosenną. Wszystkie nowaliki. Tak. I teraz na to damy jajko. Fajnie śledź na to jajko. Nie za dużo, bo to jest słony śledź, ale ma być słony. Wtedy się dużo wypije przez święta. Ale wody. No. Tak. Tak. No. O. I teraz sos musztardowy, ale robiony swojski. Musztarda, majonez i trochę jogurtu naturalnego. I fajnie to polewamy. Wiecie, jak to fajnie smakuje. Ten stół wielkanocny jest też bogaty. Nie tylko w Wigilio jest na Boże Narodzenie dużo potraw, ale na Wielkanoc też idzie dużo potraw zrobić, a na bazie jajka. Bo jajko to podają, to jest życie. O. Proszę. Do tego jako dekoracją, koperek, żeby to tak ładnie wyglądało. Proszę. No. No i teraz będziemy nadziewać po prostu jajeczko z tych past. Pasty są na bazie jajka, ale każda pasta ma jeszcze dodatki. Jest ser do krajania, troszkę cebulki, majonezu, masełko, masło, po to daje się, żeby po prostu pasta się nie rozpływała tak, bo zawsze te masło trochę tak zespaja. Druga sałatka to jest typowo jajko i chrzan, co tak na ostro i to można nawet dłużej w słoiku trzymać w lodówce. Też sól, pieprz i trochę majonezu. I jest wiosenna, co tak troszkę ogórka, radiska, koperek i też jajko i majonezu trochę. I jeszcze pasta jest, co dodaje się szyneczka. Te składniki można powiedzieć prawie jednakowe są, tylko jeszcze się dodaje szynka, tak żeby było bardziej na bogato. I teraz właśnie tymi pastami nadziewamy jajka, z których było wyjęte pierw żółtko, bo te żółtko też służyło do tego, żeby dodać do tego farszu na te nadzienie. Tak wyglądają nasze świąteczne potrawy, które chcemy, żebyście w domu sobie zrobiły. Życzymy smacznego i życzymy także zdrowych, spokojnych świąt.